Tuchun ah caanṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi Pathian min cu thangṭhat si ko seh. Ka lawmnak ka ba ba ngai cio lo. Okay, kan chung Bible chunglei kan rak hmuh hlan ah pakhat te biahmaiṭhi chim ka van duhmi cu kaa lawm tuk hringhran caan ṭha caan sunglawi ka ngeih ve caah. Pate nih chim bantukin tuhi kanmah in kan donghnak zong si cang lai caah khin a donghnak caan ka ngah tiah kaa ruah ve kaa lawm tuk hringhran. Mirang nih once in a lifetime ti. Keimah ka chan chungah cun tuhi mipi hmai le Khrihfabu hmai ah thawngṭha bia chim hi ka bawi dirnak si. Ka donghnak zong si kho ve men. Curuangah cun kaa lawm tuk hringhran. Mipa pakhat cu pumhnak ah a kal te, pumhnak a kal i inn hmai ah midong pawl nih khan bulletin kha an van phawt. Bulletin cu an phawt i pakhat pa cu bulletin cu a zoh i a rel dih hma a vial a vial a san i ṭin aa tim an ti. Cu ahcun midong tu pa nih cun zei ruangah dah ṭin cu naa tim naa pum phun lo ma tiah a hal tikah khan Tuzing thawngṭha kan chimtu pa a bia hi ka ngaih huam phun minung si lo i ka tha chia an ti an ti an ti. Cu bantukin tuzing caan ah bulletin nan zoh tikah thawngṭha chim ding tiah ka min nan hmuh ah khan tha chiami tampi nan um kho ve ko. Sinatein keimah pumpak ka minung hawi sinak zoh lo tein kan biakmi Pathian mithmai ṭihzahnak he Bible cacang tlangkhat te kan relmi zong khan Pathian nih thlua a chuah ko lai caah nan ṭhutnak cio in thlacamnak he thazaang nan ka pek hna lai. Zangfah ka van in hmasa hna. Kan chan chung lei kan lut pah hna lai tuzing Bible catang aa thimi cu Isaiah ngan 55 a hlei pariat in pakua a si lai i ka van rel dingmi cu Bawipa nih kan ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo, ka thil tining zong nan thil tining he an i khat lo. Van khi vawlei nakin a let tampi in a san deuh bangin ka ruah ning le ka thil tining zong nan ruah ning le nan thil tining nakin a let tampi in a sang deuh. Pahnihnak ah thim ka van duh rihmi cu Jeremiah a ngan 29 he hleikhat, Jeremiah a ngan 29 he hleikhat. Nan ca i ka tinhmi cu keimah lawnglawng nih ka hngalh tiah Bawipa nih a ti. Tuzing chan ah kan zapi nih i ruat cio hna usih tiah tlangpi bantuk ta ka duhmi cu Bawipa nih tinhpiakmi a kan ngei. Ṭhatnak kan tawn, chiatnak kan tawn, harsatnak kan tawn, lunglawmhnak kan tawn zongah Bawipa nih kan caah tinhpiakmi a kan ngei ko timi kha tlangtar bantuk in kan i tar ve ning law phung ka chim bal ve lo tik le mi hmai ka ti bal ve lo tikah Bible cacang ka chimmi zong siseh keimah lei in a chunglei sermon ka van luh tik ve ka chim dingmi zong siseh ka Bible cacang zong siseh pakhat hmanh ka fun tawm kho lai lo. Sihmanhsehlaw mi nih an duhnak a si ti te nan ka theihpiak nan ka theihpiak thiam nakhngai zong kha ka van i nawl hmasa hna. Kan hnu EC meeting kan ngeih, a mun tein meeting kan ngeih hi caan kan tuah i thawngṭha chimtu ṭha ko si lai an ti nak kan tu ka dir tiang hi ka thin thu a dai bal lo. Pum hlan kan rak luh ah khan ka khin i tawnnak khan kan tong hna a zun chuak lai bantuk taksa fak tuk hi ka ruh khua kha a fak te ka mah lo tu he cu ruangah cun zeiti si zongah khan ka chim cia bantukin ka rian tuan ding lai caah rak ka theihthiam piak hram u tiah zong kha kan nawl hmasa hna. Tuzing cu mino ni a si bantukin pakhatnak tikah mino nan zapi ti cungah upatnak kan pek hna. A ruang cu nan cawlcangh ning, Pathian rian nan ṭuannak, nan cawlcangh ning, nan um ning ka zoh tikah nan u le nih hin nanmah tu kan in zohchun ngaingai hna. Nan fel tuk. Nan ṭhutdir ka zoh tikah hin kan upat hringhran ko hna. Cu ve bantuk nu le pa nih nan fale thazaang nan pekmi cungah upatnak kan pek fawn hna. Nu le pa thazaang pek lo ahcun nan fale kan cawl kan cang kho lai lo, kan dir khawh lai lo caah nu le pa hi mino nan zapi te upatnak kan pek hna. Mino nih si bantukin mino lei ah tlawmpal te van chim ning law mino cu a ṭhawngmi kan si, thazaang cakmi kan si, ṭhutdir a ṭhawngmi kan si bantukin atu ah cawnnak ah siseh, fimnak ah siseh kan can a ṭhawn lio hi si, can ṭha lio hi si. Curuangah cun mino nih hi kan can hi a lak ah hman loin kanmah nih kan can hi kan tlaih thiam ngai hi a biapi ngai tiah ka ruah. Hika American kan phan tikah kan nu le kan pa zeitluk dah harsat an tawn i American an kan phakpi timi cu theih cia si ko, chim hau ti lo a si. Theih tuah u law ka nu le kan pa an harsat ning hi nan mithlam in hei suai ṭhan hmanh u. Atu American kan um tikah atu i a dang kan ngeihmi le kan pum cung ummi cu ka um rih ko seh. Nan pum cung ah nan hrukmi nan thil hruk le nan ti le nan angki puan vialte hmanh khi Laitlang ah um u law khi nan ngei kho lai lo. Atu ah hin music tumtu vialte music an tum i drama an thil vialte hei zoh hna law pakhat hmanh khi Laitlang ah cun nan ngei kho lai lo. Curuangah cun Pathian nih a kan dawt ning hi han dan kan thiam nakhnga hi biapi ngai. hoi ah kan hman si law mino hi nan can lio te a si. Mino hi kan in zohchun hringhran hna. Khrihfabu ca pangpar nan si chim hau lo nan theihmi si ko. Cu ruangah cun mino nih kan tha a ṭhawn lio ah hin kan can hi ṭha tein kan i tlaih hau. Atu Manavia ah upama pakhat la ning maw mirum pa pakhat nih hin hi ZCC Khrihfabu hi inntung le pakhat ah nan innchungkhar ah tlik a ṭhawng bikmi pakhat kan i thim law hi ka kan umnak meng ah a kan lakah hin suitum tlangpi ka ngai mah suitum tlangpi a la khomi cu nan min chung in techin fapar can ca tiang ah rumnak a si. Mah suitum lungtumpi cu a ngah khomi si a ngah kho sami nih nan co lai tiah nan ti hna sehlaw kan innchungkhar ah kan nu kan pa nih an thim lai tiah nan ruah. A kan thim dingmi cu mino nan si ko lai. Kuma ka pa nu ṭial fate innchungkhar ukma lam hna usih. Ka pa nu ṭial fate innchung ah hin mah suitum lam hmang ding caah cun ka pa nu ṭial pa ai thawh lai lo, ka nu ṭial pa thawh lai, ka nu ṭial cia ko lai. Cu ve bantuk kan mino zeitluk in dah kan nu kan pa nih an kan bochan i zeitluk in dah kan thazaang a ṭhawn i kan thazaang ṭhawnnak a lakah kan thanlonak hnga ding caah hin kan ti ngaingai. Cu ruangah mino hna atu i pate nih tampi a chim bantuk khan kan can hi hmang thiam hna usih. Kan can kan hman ti tik zongah nitin kan nunnak ah hin Mirang appreciate an ti lunglawmhnak kan cohlanmi khi theihthiam zia ngai hau. Tampi kan ngeihmi atu i kan kut cung ummi hi ṭha tein kan kun tawm thiam lo a si ahcun can ṭha kan liamter kho ko. Nabia ah pakhat kan la ning pi ning lo chim duhmi cu na nu nih ding din zan din rawl an chuan piak an chuan piakmi kha ka nu na rawl chuanmi a thaw tuk hawi dang nu nak in rawl na chuanmi a thaw kun tiah na ti bal dik maw kaa lawm tuk tiah lawm bia na chim bal dik maw a chimmi kan um hmanh ah khan mi tlawm te lawng kan um lai ka zumh. Cu ruangah cun thil fate a si ko nain sullam a ngei taktakmi te hi tuak hmanh u. Zingchir te na nu nih rawl an chuan piakmi hmanh hi ka nu kaa lawm tuk a thaw tuk te hei ti hmanh na nu nih zing tang ah cun thaw deuh in an chuan piak kho ko. Cu ruangah cun thil kan ngeihmi pakhat nih te hi ṭha tein kan tlaih te thiam hau, lawm te chim zong hi kan thiam lai hau. Mino sinah hin tam deuh kan kal rih ding ti ka ruah ngaimi pakhat cu atu kan nih chan hi chan ṭha ngaingai a si mi kan kan phanh caah kan nu kan pa kan u kan nau hei zoh hna law khatlei ahcun a phan thami an si tikah holh lei ah chambaunak tampi an ngei. Experience lei ah chambaunak tampi an ngei. American direct in na umnak ko keimah tluang ram hna vuangtu khuapung hna in hika direct a phanmi nih cawlcangh mi an thiam lo cu. Atu kan nu le kan pa American kum kum hra um cangmi khi hei zoh hna law kum hra ko nan holh piak a herh tukmi tampi an um. Sinain ni kum a phanmi kan fale kha tu kum ah cun holh piak an hau ti lo anmah tein an dir kho. Cu tluk cun mino khi kan thluak a cah lio caan a si. Cu ruangah kan nu le kan pa hna hi kanmah mino nih thazaang tampi kan pek caan hna a si cang. Thazaang pek tikah fimnak lawng si lo, biaknak lei zong kanmah nih kan hruai caan hna a si cang. Nu le pa nih hruaimi ah kan kal ko lai nain kan nu le kan pa nih an tuah khawh lomi kha mino nih kan hruai hna lai. Atu Manabi ah kan Khrihfabu hi Pathian a kan dawtmi member thongkhat reng kan si ti nan ti. Kan puza ah khan atu tu zing uceu nih a chimmi ah chapchih ka duh ngai cu ka si a khuk ve chim lo ka um kho lo. Khrihfabu in kan tlawn kip te zarhpini ni zing khat lawng a pumh ah kan rua Khrihfabu zumtu a simi nih khakha si lo. Pathian nih tlai lo in ka thangṭhat u a ti bantukin Pathian thangṭhat hi a duhmi kan si khawh ve nakhnga zarhpini zing khat lawng ah pumhnak ah kan ruah nakhnga lomi hi a biapi ngaimi a si. Cu ruangah Pathian in nangmah naa pehtlaihnak ding caah hin keimah pumpak in pakhat tete khang ka duh ngaimi cu biakinn kal lo zongah khi thawngṭha a chimtu pa a thawngṭha chimmi nak cun online in ṭial te hna thawng an chimmi te hna ka ngaihmi khi ka caah vei sin a tlai deuh thazaang ka lak kho deuh tiah ka rak ti bal i mah a rak si taktak lo ngai timi ahcun biakinn chung kan phanhmi le computer hna i thawngṭha kan ngeihmi kha ai dang tuk. Cu ruangah cun thawngṭha bia chimmi a ṭhat lo zongah biakinn kan phanh tikah hin kan thinlung kan ruahnak kan zah kan thilrit vialte kha ṭhumh i Pathian sin a thlacam hna bak hin nan thil a zang deuh hrim lai. Cu ruangah cun biakinn phanh hi pau hrimhrim hlah usih Khrihfa unau nupa hna nan zapi tein kan sawm hna thazaang chuah chinchin ko hna usih ti kha nawl kan duh hna. Mino kan pumpeknak ka uar ngaimi pakhat cu zeitluk rian kan ngeih zongah nawl kan ngeih i upa te nih kha meeting kan ngei hei ti bantuk kan kan kawl lai hei ti bantuk ah upa te chim nawl nan ngeihmi cungah an kaa lawm khun. Nizan choir kan cawnnak ah kan person pa mino person pa nih a timi a bia kan char ṭhan i kan i share ṭhan nak kan duh ngaimi cu. Kan mino hi nih zeihmanh kan si lo nain bu dang zong siseh hawikom dang zong nih an kan thangṭhat cio i an kan lawmhpi cio kan cawlcangh ning te hi ti cucu a ruang zei a si ti nawl kan ngai caah a si ti nan u le hruaitu kan thiam lo zongah zeitin cawnpiak kan thiam lo zongah nawl bia bia nan ngaih ruangah hin hmun khat ah kan i pum tawn kho hna. Cu ruangah cun a ṭhawngmi zong kan lo i active phunmi zong kan lo. Nawlbia kan ngaih si ahcun zeitik hmanh ah hin kan ṭhang kho ko, hmai ah kan fong kho. Cu ruangah cun hi kan sining te hi thau lo tein hmaifong chin ko na sih timi zong kha kan chim chap ka duh fawn. Khrihfa bu rianṭuan tinak le Pathian sinah pumpeknak kanmah le kanmah kan pehtlaihnak hi aa dang cio. Amnabia hlasak thiamtu nih a aw ṭhatnak kan Pathian khi a thangṭhat. Music tumtu pawl nih hei zoh hna law hi Pathian an thangṭhat ve ko, Pathian rian an ṭuan si ve ko. Nang le kei nih rian kan ṭuan khawhmi hi Pathian rian kan ṭuan khawhmi hi aa dang cio. Kan Khrihfabu ah ka uar ngaimi pakhat cu kan pa Nei Nei pa hi si. Zarhchia te kan i pumh ah khin kan ngiar ko i a dang cu kan rak i pumh le cangka in ṭhutnak ṭha kan ting cio i kanmah duhsarem tein kan ṭhu cio hna. Sinain kan pa nih nei pa cu mi a rami ko ka ṭhutnak ṭha na ting maw? Hika hin aa rem tuk khan ra tiah hmai ah a rak chuak zawn, lai ah a dir zawn, hnu ah a dir zawn. Ṭhutnak hi a kan siam rem piak. Mikhin tuk deuh an tuak hmanh u, khikhi Pathian rianṭuan cu si ko. Laitlang i va kal i rammui ah thlarau tlaumi va kawl hna i thawngṭha bia va chim lawnglawng khi Pathian rianṭuan cu si lo. Nangmah le keimah nih kan tuah khawhmi Pathian rianṭuan timi cu atu kan pa nei nei pa nih a ti khawhmi te ṭhutnak a simrem piakmi hna Pathian rianṭuan cu si ve. Kan mulei CCBC mino an rak kan tawn lio ah cakhat i na pawl nih ka chim mi cu i ka chim mi cu thar an share ṭhan kan duh ngaimi pakhat cu kan mino sinah hin kum hnih ka cawlcang ve cang. Hi kum hnih ka cawlcang lakah hin a nuam tuk in ka theih. Atu hi kan kum a dih leng cang. A nuamh ning hi ka chim thiam lo. Atu mino choir a kaimi lawnglawng hi mino an si lo. Atu i mino choir a kai lomi ka kum upa deuh ke laklawh deuh an ummi mino tampi kan tang ko hika ṭhu vialte ah khan nanmah zong sawm kan duh ngai hna. Cucu zei na si ti si ahcun mino kan can ṭha hi ṭha tein hmang hna usih, hmailei ah kan i chir sual lai. Atu keimah hi ka upa ngai cang, chim hau lo ka kum cu nan theihmi si ko. E keimah ka ṭhi hawi hna i ka nu bu rian hna an ṭuan dih cang cu. Atu ka sining ah hin zong ahcun mino ka si rih ko. Zei ruangah mino he kaa pek ding fawn cu ta. Cu ruangah cun kum khua nih khin bia a rel lo ka ti can can ahcun ka khaan sang in ka um ṭheo ve tawn. Atu ka sining hi ka kum khua i ṭhumh ṭhan riangmang in atu mino kum 19 le kum 20 mi tluk si khi ka duh ṭhan hringhran. Cucu ka duh ngaingai mi si, a va si khawh lo caah a si. Ka chim duhnak cu mino he cawlcangh ṭi a nuam tuk. Kan u kan nau hna hika i hla cawnnak a kan telpi kho lomi, mino cawlcanghnak a tel kho lomi zong a thar in rak ra cio u. Mino sin um um hi a nuam tuk tuk u. Khiti nan um ah khan Pathian rian nan ṭuan khawhnak kha aa dang cio. Mino hi kan i pekmi hi nuamnak sawsawh lawng si lo, Pathian sin ah rian kan ṭuan khawh kan tuah khawhmi pakhat a si ve. Cu ruangah cun hika pulpit tiang zong sawm chih kan duh fawn hna. Mino nu le pa sinah biacahmi pakhat kan duh ve ṭhanmi hna cu nu le pa nih fale forhfial zia nan kan thiam ngai a hau. Mah cu zei dah si ti si ahcun nan fale kan cawl kan cangnak ah hin nu le pa nih nan ram kan i tuk. Nu le pa nih forhfial zia kan thiam lo si ahcun lam kan pial kho. Manabia kan nu le cheukhat cu ka nu na fa aa tuk ning cu duhnung tuk tiah pakhat nih an ti piak. Nai thawh riangmang i eh keimah ka fa hawi hna cu aa dawh na ti a calbo le an hna pek lawng tiah nan ti. Makha mah an ti piaktu nu nih khan na fa a calbo le an hna pek kha an hmuh piak kho men lai lo dakaw aa dawh ruangah a ti khomi kha si ko. Sinain nang nih ka fa cu a calbo le an hna pek lawng na ti tikah khan an ti piaktu nu nih khan a zoh tikah eh tak hin khi tiah a hmuh ṭhan kho. Ka chim duhnak cu nu le pa nih kan fale kan forh ning hna le kan thangṭhat ning hna hi hi fale thi ah a lut tawn. Keimah nih upama pakhat in lak piak rih hna ning law ka ngakchiat lio ah hin ka pa nih kanmah innchungkhar ah ṭhaṭha hi a mui zong chia bik i a pungsan zong chia bik a sam zong chia bik a rak ka ti. A rak ka timi cu ka ngaih hi a chia hi ka ruahnak tak hi ah khan a lut taktak i zei bantuk aa tuah tan khal sin si ka thum na ka dawh khan kaa hmu kho ti lo. Sinain ka pa nih asinain a ti kan innchungkhar ṭhaṭha hi ka fale lakah a fim bik tiah a rak ka ti. Mah a fim bik tiah a ka timi cu ka thi ah a lut i ka va fim bik lo zongah khin fim bik ah khan kai ruah. Fim bik ah kai ruah tikah fim kha kaa cuh cang. Fim kaa cuh tikah ka nu ka pa nih an ka chimhhrinmi a fate ah mi inn na kal tikah zei rawl ei nan fial ahcun va ei hlah. Na va ei hlan ah hawi rawl an meh an suah hlan ah naa suah lai lo. Rawl na einak na hai lengin tihang na ding lai lo. Upa biachimnak ah ngakchia nih bia naa thlak lai naa thlak lai lo. Ti bantuk tein an kan cawnpiakmi ka thluak ah chiah khawh chung in kaa zuam. Mah kaa zuam i a ruang cu zei a si ti sin ka pa nih ka fale lakah a fim bik a rak ka timi kha a fim bik an ka ti sual lo ti phan bu ah khan fim bik kaa cu caah kha cawn kha kaa tim. Ka chim duhnak cu kan nu le kan pa nih nan kan forh tikah an fale kan thi kan thi ah an kan tak cu. Nu le pa nih forh zia nan kan thiam hau, kan chiatnak lei lawng in nan kal ding si lo. Kan ṭhatnak kan ṭhatnak hi kan phuan piak uh natein forh tuk le pe ruk hi a ṭha fawn lo. Nu le pa nih forh zia nan kan thiam ngaingai a hau fale cungah hin kan thi an a lut. Nu le pa nih amah ka pa nih a fim bik tiah ka ti tikah mah a fim bik timi thinlung hin confidence a ka pek i mi sin ka ṭhut ka dirh zongah hin fim bik hi kaa tuah kho. Ka pa mithmuh ahcun a muichia bik zong ka si kho ko nain ka nu mit ahcun ai dawh bik zong rak si kho ko ve. Ka nu lawng si loin pakhat khat mit ahcun ai dawh bik zong ka si kho ve ko. Cu ruangah cun kan chim kan rel tikah ah hin kan fale thinlung ah hin a lut caah nu le pa nih forh zia nan kan thiam ngai a hau, cawnpiak zia nan kan thiam ngai a hau timi zong hi chim chih ka duh. American kan phanh tikah harsatnak tampi cu kan tong lengmang khan ta. Curuangah cun kan harsatnak lung lawng khan tuak loin fale hi support ko u. Sianginn kainak lei zongah atu kha kan nau le pahnih nih an chim cang. High school kai lawng a za lo. College degree pakhat tal ngei lo ahcun timi zong an chim. Mah zong kha nu le pa nan lung cungah um ngai mi si. Nu le pa nih forhfial deuhmi le thazaang pek deuhmi fa cu an i dang deuh ko. Cu ruangah nu le pa nan lung cungah hin um ve. Atu mino sinah biacah kan duh ngaimi hna pakhat cu tu kan u le chan keimah ri in upa lei deuh hei ti ko hna seh a fawinak cun Laitlang in a rak phanmi kan u le le kan nu le kan pa thi ah hin tampi nih Laimi tampi nih kan chim tawnmi cu Laimi cu zu kan duh tuk ti hi a si ṭheo. Laimi hi zu kan duh tuk a titu pa ko khi a dingtu kha a si ve. Cu ruangah cun kanmah mino kanmah chan tiang in thleng hna usih ti sawm kan duh ngaimi hna cu kan thi kan sa hi zu nih uk loin kanmah nih zu hi tei cang hna usih. Mi cheukhat kan nu kan pa kan unau cu zu nih an tei hna, anmah nih zu an tei kho ti lo. Kanmah chan ah cun zu hi kan tei hna lai, kanmah nih teinak kan pek lai. Cu tikah Pathian hmai zongah mithmai kan co lai, kan community zong kan dawhter lai, kan miphun zong kan ṭhatter lai i Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak zongah a thiang lai. Cungah cun atu a thi i a lucangmi zu khi tei khawhnak ding caan thlacam nun lawng ah nan tei kho. Kanmah mino tiang ah cun mah yahta hrimhrim kan theih lonak ding caah mino i man a ṭhumi vialte, tlangval vialte, nungak vialte, nan zapi te cungah biacah kan duh ngaimi hna cu zu hi lungruah va tian duh hlah u. Zu kan duh ruangah khin kan pumsa ca a rawhnak a si, kan community muichiatnak zong si, Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak zong a hattertu a si. Kanmah mino tiang kan chan kan chan kan leh hna lai. Pahnihnak ah kan Lai miphun ah hin pakhat a um ngaimi cu keimah hmuh ning ah palh zong ka palh ko nain keimah hmuh ning ahcun free in thil hmuh hi kan uar tuk deuh rua tiah ka ruah. Nizan ah Facebook ah Mang Hram Kung nih ca a ṭialmi pakhat ka uar ngaimi cu pakhat nu cu ti fa pakhat a ngei mah a fa kha sianginn ah a hawile nih nehsawh in sersiat in an cong awi ti cucu a ruang cu zeidah an cong awi ti si ahcun na nu khi zoh lo in hman aa thla i movie ah zei an ti a nu kha an cong awi te. Mah nu kha TV interview an tuah tikah a timi cu keimah cu kum zohchia in video kaa zeih i hman ca kaa thla a hman ko. Sinatein cozah tiang in bawmhnak free in pakhat hmanh ka ngah lo dawkaw. Keimah tein ka nung kho ko dawkaw tiah ningzah loin cozah nih bawmhnak fangkhat hmanh a ngah lomi kha a chim ngam te. Ka chim duhnak cu mah zoh dawh lo do si loin cozah tiang in bawmhnak a ngaih lomi kha uangthlar tein a chimmi kha kanmah Laimi kan nun zongah um ve seh ti ka duh ngai. Laimi kan nunnak ah kan Khrihfabu cio zong kan si, a phantharmi kan si ah kan phundang deuh si. Rianṭuan khawh ko ṭung, fa le nau nih tlaih fawn ṭung lo, rianṭuan khomi dirhmun kan si ahcun free in hmuhmi food stamp te hna, Medicaid te hna, cash money bawmhnak te hna hi kan kan duh tuk ding a si lo tiah ka ruah. Mah kan nun hi kanmah chan ahcun atu cu ka chim cia bantukin kan harsat ah kan cun lo khi lo sa ko phantharmi kan si ahcun cun kan fale thi ah kan duhter dingmi cu free hmuhmi tu cun kanmah tu nih midang bawmh khomi dirhmun kan si nakhnga caah Pathian nih timhpiakmi a kan ngeih ve. American kan phanhmi hi mi bawmhnak hmuh lawnglawng a si lo, Bawipa. Bawipa nih mi bawm ve cang hna seh timhpiak nih a kan chimpiakmi si lo maw? Atu Baibal ca ka rel bantuk in Bawipa nih timhpiakmi kan ngei hna cucu keimah lawng ka hngalh te. Cu ruangah hika American kan phanh tikah Pathian nih timhpiakmi a kan ngeimi hi ṭhatnak kan tuah ah siseh, chiatnak kan tuah ah siseh, Pathian nih timhpiakmi a kan ngei ko. Cu ruangah cun kanmah nih mi a bawm khomi dirhmun si ve hna usih. Mi bawmh ciami free in ngah peng dingmi kan si ti lo timi kha van chim rih ka duh fawn. Ka chim cia bantukin American cu kan phanh tikah kan nu kan pa cu nan mawh lo khawh nan thiam lo tikah nan harsa tuk fawn nan harsa tuk hringhran ko hman ko. A can can ahcun zawtnak nih an tlunh hna, zawtnak an tlunh i Medicaid nih an an phiat rih fawn hna. Cu food stamp phiat ri cu i nan pa bik sinin lei awk kan tawl i nan fale teenager pawl hawi duh duh saling ah khan cun nan lung a pit ko lai, nan lung nan lungre a thei lai, nan harsa hrimhrim ko lai. Kha bantuk vialte dirhmun nan dirmi zong hi nan thinlung ah um seh tiah thazaang pek kan duh ngai mi hna cu Bawipa nih timhpiakmi a kan ngeih ko timi thinlung put hi nan ngeih nak lai sawm kan duh hna. Cucu atu i rian ṭhami nan ngeihmi lay off kan tuah ah khan Pathian nih hi nak in rian ṭha deuh kan chiahpiak ko maw ti an ti kho ko. Harsatnak nan tuan tikah Pathian nih hi nak in kan caah ṭha deuh kan timhpiak ko timi ruahnak nan ngeih nak lai ka chih kan duh fawn hna. Cu ve bantuk kan mino zong nih inn kan cawlcang, kan sianginn kainak, kan tlonlennak, kan nu le pa sin teh lo ruangah Hawi bantukin thil zong aa tuah kho lomi tampi kan um lai. Hawi bantuk kan sianginn a kai khomi zong tampi kan um lai. Hawi kan lo, lo can tampi um lai. Nan personal life ah na hawikom na dawt tukmi nih an rawi can i na ngaihchiat can zong um lai. Na nangmah nih naa ton i hi pa hi ka duh bikmi tlangval zong a si ko i hi nu hi ka duh bikmi nungak zong a si ko tiah na rak i ruah can lio ah na duh tukmi na nungak le na tlangval nih an hlawt can zong um kho ko. Kha vialte kha Pathian nih na caah ṭha deuh in a piakmi rak um. Cu ruangah cun nan thinlung i ṭhum hlah u, nu le pa siseh, ngakchia si kan zapi tein harnak kan tonmi thil kan tonmi hi Pathian nih kan caah timhpiakmi a kan ngei timi ruahnak kan ngei. Ruahnak le zumhnak kan ngeih nakhnga hi forh kan duh hna. Voikhat cu minu pakhat hi ruah lo tuk in phone chawnh phone a tlai, phone chawnh a tong ti si. Mah cu phone chawnh a tongmi cu zei thawngpang dah a thei tiah ti si ahcun na pa thi an ti. Na a pa cu zei bantuk minung zei zawtnak dah a thih ti si ahcun heart transplant an ti. A lung a ṭhat lo caah mah a lung kha lakpiak in mi lung bunhpiak ti kha si. Mah an bunhpiak hnu thla hnih thum ah khan cun dam ngai. Nain ruah lo pin a thihnak kha si. Mah kong kha fanu cu an chawnh. Mah a fanu cu an umnak an khua dang ah master a kai lio i catlap a tuah liomi a si caah mah a fanu cu rianrang in a pa ruak um ding le a nu sin um ding ah cun airport ah cun va kal. Mah airport a va um ahcun airport keih kam te ah khin ngaih taktak in lungkuai tak in nu le pa nih thihtakmi hna nan um sual si ahcun zeitluk dah fah nan kan sa cio te ko lai. Khatluk ngaihchiat lungkuai in ik lengmang in kaih hram ahcun a ṭhu i a kun i a ṭah lio ko ahcun tlangval pa pakhat a va kal i tlangval pa pakhat nih minu zeidah na lo na aw khi maw na ṭha maw zeidah kan bawmh khawh lai zeidah cang tiah a va hal. Van a van cau a van zoh tikah cun hodah si lai tiah a rak ruah i mah a rak ruah i cu pa cu a van zoh tikah Movie aa zenh i minthang mintapa Kevin Costner rak si. Mah Kevin Costner si tikah khan a sining canning vialte kha minu nih a tonmi a pa a dam lonak, a thihnak kong vialte kha a chimh. Mah Kevin nih mah minu a ngaihchiatnak kha a hmuh tikah a zaangfak tuk. A si a rem lo kaltak kha a duh lo caah mah minu i a van lawng a zuan hlan lo vialte kha a um i minta kan ti cu a rianṭuan ṭi hawi kha na van lawng zong cang na ra cang lo ka ti an rak auh le zong kal tak a duh lo. Mah minu a kal hlan lo cu ka kal lai lo ti um hi peng. Mah cun an i ṭhen lai tiah bia a cah ta mi cu hi hnu thla hnih hnu ah hika khua ah hin ka rak kir ṭhan lai i mah thla hnih ka rak kir ṭhannak ah hin movie ka rak en leh ṭhan lai. Cu tikah cun keimah zong hi rak ka tang pah ṭhan stop ai rak ka tuah law zeidah na law na dam deuh maw na ṭha deuh maw zeidah na si can ning khi ka duh i rak ka tang pah te tiah bia a cah ta. Mah ahcun mah minu cu thla hnih a luan ahcun mah khua pawng ahcun mawṭaw cu aa mawngh i catlap pakhat le company pakhat ah va tlun ding mawṭaw aa mawngh lio ko ah khan traffic cu ciat tuk i mah traffic a ciat i ti khua va hawi ah khan movie rak a zoh liomi cu rak hmu tak hna. Sinain a kal lai si aa hmawh fawn tikah khan catlap kha va chiah duh tikah ah ka tan pah a si ahcun hawngship zong ka pek kho keimah zong ka tla lai caan i tan bu lo in a lan. A rak kir ṭhan i a kir ṭhan zong ah cu ṭhiamṭhiam cu mah traffic cu a ciat tuk caah khan a kal kho ve lo, a lan kho ve lo. Sinain ah tutan cu va tong ko ning amah nih rak ka tang rak ka tang pah ka ti fam cu ti parking ṭhami cu a va kawl i a va tang a va kal. security pawl kha Kevin Costner kha va kal u law kan hnulei airport i i thluahmah in a ṭapmi nu nungak nu te a phan tiah va chim hmanh u a ka theih ko tiah bia a cah hna. An va kal i Kevin cun va chim tak a rak ra i dawh tuk le nem tuk khan welcome a van pek ṭhutnak kha ṭha te a van siam piak. Ṭha tein a si can ning kha a hei chimh, an sining, an kar ah an vei an chemistry hi a ṭha tuk hringhran. An na chawnh ning hi a luan ciami kum hrai aa theimi ko khi an lo. Ti tikah khin an bia cu aa kaih tuk i mah minu cu an i tlawm khawh a cin ah khan a nu phone a chawnh colh ti seh. Ka nu nihin ah ka chunmang i ka manh in tlangval pakhat ka tong i cupa cu Kevin Costner min ta pa kha si cu mah mipa khi ka van lai. Mah khi ka tummi tlangval pakhat cu a si tiah a hawi cu a chawnh. Cu hnu cun mah Kevin le mah nungak nu te cu an i date an i duh kum khat hnu ah an i kawl a si. Ka chim duhnak cu ngaihchiatnak nih a tawn ni a pa a thih ni si ko nain tein Pathian nih timhpiakmi a rak ngeihmi kha khin kum khat i a va dingmi a tawnternak nih a rak simpiak ko. Cu ruangah cun harnak nan tawn ah siseh, ngaihchiatnak nan tawn ah siseh, Pathian nih timhpiakmi a kan ngei ve ko dakaw. Mino hna kan can ṭha te hmang hna usih, hmai ah fong hna usih. Kan can ṭha Pathian nih American a kan ter termi hi Bawipa nih timhpiakmi a kan ngei ve ko. Kan ram le kan miphun caah Pathian nih timhpiakmi a kan ngei. Free lawng hmuh dingmi kan si ti lomi a bawmchanmi dirhmun kan si ve cang lai. Zu nih kan nunnak a kan ukter ti lai lo, kanmah nih zu kan tei ko lai. Kan nu le kan pa biakinn a phan ti lomi vialte kha kan mino pawl nih kan nu le kan pa biakinn kan phan ti cang hna lai. Kanmah kan can si cang, kan nu le kan pa can si ti lo. Baibal ca kan rak rel kan duh khan Bawipa nih ka ruah ning cu nan ruah ning a si lo. Ka thil tining zong nan thil tining he a rak i khat lo. Ka ruahmi le ka thil tining hi nan ruah ning le nan thil tining nakin a let tampi in aa dang i a let tampi a sang deuh ti a kan ti bantukin Bawipa nih nihin chun ah CCC Khrihfabu zong Bawipa nih timhpiakmi a kan ngei i nan ruah ning le kan Pathian ruah ning hi aa lo lo kho. Curuangah cun Bawipa nih timhpiakmi a kan ngei ko. Zei thil kan tuanmi paoh hi fimhrin tein hmang hna usih, hmaihmawh hna usih tiah ka bia ka donghter. Bawipa nih ka chim khawhmi hi khat te um seh Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.